mungamudziwe bwanji yemwe si wife material. Kodi tikubwereza kunena kuti anthu fesi 100%. Andingati goal yanu kuli kupeza partner amene ali 100% perfect ndiye simumpeza. Amene ndi ngelo si munthu ayi. Komano lero tifuna tikambirane ndi mkazi uti amene sali wife material. Ndiye chimene chimafunikira kwambiri ndi mkazi amene akuvomereza accountability, komanso amene ali ndi willingness to change. Yemwe amazitenga kuti iyeyo si 100% correct na iso atha kulakwitsa, komanso mkazi amene mkati mwake muli mtima wofuna kusintha. Chifukwa pali azikazi ena amene ine ndiye sindingasinthe, ine ndiye ndi mmene ndilili, ineyo ndinabadwa choncho, inetu sindingasinthe ngati mayembekeza zimenezo ndiye mwang'omboka ndi zina zambiri. Mkazi ameneyo ndi amene sali wife material, chifukwa consistent patterns ichi imakhala very dangerous. Munthu amene ndi wamwano consistently, ndi osafuna kumumvera mwamuna consistently, amene akupanga zoti iyeyo banjalo sakulilemekeza consistently, ndi munthu amene amakhala opsa kwambiri. Lero tifuna tikambirane zinthu zimene mungadziwe kuti uyutu si wife material. Chinthu choyambirira, treats relationship like a transaction. Kodi pali azikazi ena amene amapezeka pamene akuonapo pokhapokha kuti pali phindu lawo limene iwo apeze, whether la chuma kaya pali phindu lina lake la kuthupi kwawo olo phindu lina lake. So number 1 kwa iwo limakhala phindu lopeza iwo kaye. Ngati phindu la winayo lili number 1, iwo sangapezekepo pamalo pamene popo. Ndiye anthu ngati amene wawo amagwiritsa ntchito chikondi chija, komanso amagwiritsa ntchito manipulation ija. They manipulate people. And chikondi ngati chabwera akubwera ifoti afuna apeze benefit. Ndiye they keep score of every small act. Chito chilichonse chabwino chimene apanga iwo amafuna kuti atamandidwe, azioneka dolo chifukwa anabweretsa chabwino china chake. Ndi anthu amene consistently amakhala kupanga compare, kumfananiza mwamuna ndi anthu ena. Ndiye chimene tingachidziwe kwambiri pamene panchonena kuti marriage ichi, banja ndi partnership. Banja simopangira mu mpikisano, komanso banja simopangira mu business. Ngati mkazi wanu amatsogoza business, kumukama mwamuna kufuna azitenga zimene mwamuna asakupeza. Mwamuna akulandira sala 100,000 kwa muli ndi mkazi amene amafuna kuti muzimpasa 200,000. Ameneyo si wife material. Chinthu cha nambala 2 chimene mungadziwe kuti uyu si wife material, refusal to grow or learn. Mkazi amene amakana kuphunzira, mkazi amene amakana kukula. Palitu akazi ena amene safuna kukhonzedwa, akazi amene amazitenga ni Mrs. Right all the time, kuti iwo amangolondola samalakwisa ayi. Azikazi amene amangochulusa kublame anthu ena pa chinthu china chilichonse. So they either blame you as a husband or they blame others. Iwo amazoona kuti amene apanga khozi ina yakuti sayende bwino si iwo ayi koma munthu wina. Azikazi amene alibe chidwi kuti angathe iwo kupanga improve, iweyo kufuna wakonze komano iwo alibe chidwi china chilichonse. Azikazi amene amangobwiriza ma toxic patterns, khalidwe lawo loyipalo, apart from kwadzudzula kwa akhonza koma iwo sana sinthe akungobwerezabe. Ndiye chimene tingadziwe chonena kuti marriage kapena kuti banja limafuna maturity, kukula, kukhwima. Munthu uyu wakhwima ndiye kuti wasintha, chibwana anasiya. Kwa pali ena consistently akula koma amafuna zingopanga chibwana, komanso continuous development. Amene akufuna kukula, kuzipanga develop continuously. Amene amazonabe kuti inebe ndikanalibe ndi nthawi yoti ndiphunzire, inebe ndiyoti nditha kumala kwitsabe andi nditha kumakhonzedwa. Mkazi ameneyo ndi amene ankhale wife material. Komano amene sakuzindikira izi, ameneyo si wife material. Chinthu cha number 3 chimene mungadziwe kuti mkazi uyu si wife material, lack of accountability. Kodi pali azikazi ena amene samapepesa moona mtima akakhala kuti alakwisa. Chabwino ndikhululukireni. Ngati mukuona kuti ndalakwisa ndiye ndikhululukireni. Iwo sakuvomereza kuti alakwisa, akungopepesa kuti mina nkhani ingotha. So mkazi amene amapepesa mosaona mtima or mosatsegula mtima wake, amene si wife material. Komanso mkazi amene amatembenuza issue ina iliyonse kukuponya nayo kukhope kuti ioneke ngati ndi fault ya iweyo. Atokhala kuti iyeyo ndi amene walakwitsa, koma always amafuna kupanga work around kuti ioneke kuti vuto ndi la uyo osati lake. Pali madolo ndithu azimayi ena amene amapanga zimezi, amene si wife material. Komanso pali mkazi amene amapanga avoid ma difficult conversations, kuti mukambirane za serious. Akazi angati akhala napo tiye tikambirane mavuto ambanja muno, amadoja ndi kuthawa. Mkazi amene amathawa ma difficult
conversations amene si wife material. So chimene tikuyena tidziwe pa point ya accountability imeneyi ndichonena kuti banja linali lonse mmene mulibemo accountability, wina wake kuvomereza kapena kuonetsera zinthu zimene iyeyo wapanga. Ngati mulibemo kuvomereza kumene kuko, mikangano imangochulukira, imangopanga multiply mbanja lotero. Chinthu cha number 4, poor emotional regulation. Ngati mwampeza mkazi amene amangopanga explode over small issues, kankhaniko kakang'ono komano amakakulisa kwa masiku ambirimbiri, zaka ndikumapita ndikumangobwerezabe ka point komwe kumangopanga explode over small issues, kakolite kamene kanika mzimayi amene sali wife material. Komanso mzimayi amene amagwirisa ntchito limati silent treatment for long periods. Pala zimayi ena amene amangonyenyala zosadziwika bwino, wewe osamadziwanso kuti ndi chani chomwe ndalakwitsa, osakuyankhula umangokuyang'ana ati wekha uzizifunsa mafunso kuti kodi ndi chani chomwe ineyo ndalakwitsa. Ena amazipanga zimenezi kwa masiku, kwa miyezi, kwa weeks, zaka ndikumati. Mkazi wachoncho si wife material. Komanso pala zikazi ena amene amagwirisa ntchito misonzi ya boza, pala zikazi ena amalira ndithu za boza, amagwirisa ntchito drama, cholinga kungofuna kupanga control iweyo. Mkazi wotero ndiopsa kwambiri, life ya banja simungakayikhale bwinobwino, so wife material. So tili pa point imeneyi chimene mukuyeneranso muchidziwe ndichonena kuti ngati banja muli emotional stability, ichichi chimakhala chinthu chofunikira kwambiri chimene chimapanga banja lomwe lili la mtendere and peaceful komanso la bata. Mukakhala kuti chichi mulibe, banja lomwe limakhala mikangano ndipo mtendere simungauone ata pang'ono, chichewa cha kumulanje. Chinthu cha nambala 5 chomwe mungazori mkazi uyu si wife material, no vision for the future. Mkazi opanda masomphenya, mkazi amene alibe goals ena aliwonse, alibe direction ina iliyonse, mkazi amene alibe desire, alibe khumbo loti mumange banja limodzi, mkazi amene amangokhala for the moment. Pala zikazi ena amangofuna kungoenjoya lero. Nyumba mwapezeka 100,000, bwanji tikagule zakuti tipange party nyumba muno, sakuganizira kuti mawa tijanji 100,000 tingathe kuisunga ndotipanga sustain masiku 4 akubwera kusogoloko, iyo amangofuna iblowe kwa lero. Mkazi wachoncho amakhala soopsa kwambiri, alibe masomphenya. Ndiye chimene mungadziwe pa vision for the future ndichonena kuti mkazi amayeneka akhale partner in purpose, akhale partner wako wacholinga cha banja labwino, tsogolo la banja lanu, not just a passenger, osati ungokwera chabe, ungokwera nawo galimoto ayi. Chinthu cha number 3 chimene mungamdziwe kuti mkazi si wife material, chronic disrespect. Kodi pala azimayi ena akati akunyoze apa, iwe ndikumazifunsa somafunsa awiri atatu kuti mwamene ndinampeza kuti. Pali azimayi ena amatha kunyozera pagulu, kuderera pagulu, kupanga mock. Iweyo ndikumva ya kwa azibale awo chakamakuona unyozeka. Pala azimayi ena akati akutukwane apa amatha kutukwana, mukangokangana pang'ono kukutukwana, kukutulusa iweyo muzovala kuyika pa mtunda, iwenso ndikumati apa ndenda chapidwa. Azimayi ngati amene si wife material. Palipo azimayi enanso amene salemekeza family ya mwamuna popanda chifukwa china chilichonse, komano amangodana nayo family ya kuchimuna. Kusabwere wina aliyense wa kuchimuna pakhomopo ndekuti akwiya, ndekuti apanga zinthu zosayenera. Pala azimayi ena amene maganizo ako alibe nawo ntchito, they just dismiss paja inu. Maganizo anu wakhawo pepera nthawi zonse, ndigwisa ntchito maganizo anga ine, kaya ni maloto anu amaderera, inu utazisiyeni zimenezo. Mkazi amene amangopikisana nawe osati kupanga cooperate. Fuati pala azikazi ena banja limeneka kuti wina apange gawo lake, wina apange gawo lake, so and you cooperate into achieving chinthu chimene ine mukufuna kuti chikhale, komano wina wapezeka akulowera uku, wina akulowera uku. Chinthu chimechi ndi chimene mungadziwe kuti uyu si wife material. So tili pa point imene ya chronic disrespect, kusakulemekeza kwa mgonagonako. Chimene tikuyena tidziwe nchonena kuti kulemekezana mbanja ndi foundation ya banja labwino, andi kulemekezana ngati palibe chikondi chichi chimakhala chikuzima pang'ono ndi pang'ono. Point ya number 7 imene mungadziwe kuti mkazi uyu si wife material, dishonesty. Mkazi amene akati name apa, inunso ndikuchita kuyimisa mutu kuti amene yutu ndiye amatha, so amanama pa zinthu zazing'ono kaya zazikulu, zinthu zina even kunama for no reason. Kungoyimbiridwa phone uli kuti iyeyo ali minibus kukunamiza apa ano ndili kwa mkolo wanga for no reason. Suti anene chilungamo ndiye kuti anyenyeka olo pali vuto linali lonse ayi, komano kunama kuja chinakusanduka chizolowezi chake. Mkazi amene amabisa phone yake, ma conversations, ma chats amene akuchezera ndi anthu ena, kumabisa, kumadeleta ndi zina zambiri, all ma activities zina yake amakubisira zinthu zina zake mwamseri. Apanga zinthu zina zake kumakubisira iweyo osamazidziwa. Mkazi amene amatha kupanga manipulate ma facts, cholinga chake kuopa responsibility, kuti andifunsa izi, so amatha kutembenuza nkhani from nowhere. Mkazi amene apanga gaslight, ukampanga confront, imene inso ndi quality imene ungathodzera kuti mkazi si wife material.
Ndiye tili pa point imene chimene tikuyenda tichidziwe nchonena kuti kukhulupirirana m'banja kukangokhala zonena kuti kwachoka pakati panu mobwereza zimakhala zovuta kwambiri kuti mungathenso kukubwezeresa bwanji. Chinthu cha nambala 8 chimene mungadziwe kuti uyuyu si wife material: extreme jealousy and possessiveness. Msanje yochita kuonjeza. Msanje pang'ono is just okay. Sometimes it shows kuti ndio pali chikondi, komano pali msanje ina yomwe imaononga yoonjeza kwambiri, komanso possessiveness. Pala azikazi ena amatontenga wamuna uyu ndi wanga, ndikuyamba kumuona ngati kamwana ndikumachita kumuuza zochita. So amachita kukupanga control kuti kodi uyankhula ndi ndani, amachita kukucheka iweyo phone yako obsessively kuti kodi phone uchita kuyamba contact by contact, uyu ndi ndani uzifotokoza. Ikakubwera call ina yake kukukaikira, ena amafika napo kaikira alamu yeniyeni mamawa, amakuyimbira ndi ndani pamene pacha undionesa hayi ndi alamu, amakuyimbira ndi ndani. Amene amathabala azikazi ena amafuna kupanga isolate iweyo, usamachezenso ndi azinzako acho, usamachezenso ndi family yako ichi, ati iweyo ukhale wawo. Amene amakupanga accuse iweyo popanda umboni wina uliwonse. Azikazi amene ali ndi extreme jealousy komanso possessiveness, amene alibe quality ya wife material. Ndiye chimene tingadziwe pamene panchonena kuti izizi nthawi zambiri zikamachitika zimapanga turn into emotional abuse. Zimayamba kumpanga abuse mzanuyo emotionally, zimaganizo mangodandaula, andikupita kwa nthawi zimakhala zinthu zikumuja pang'ono ndi pang'ono. Chinthu cha namba 9 chimene mungadziwe kuti mkazi uyu si wife material: addiction to attention and social validation. Palitu akazi ena amene amafuna validation, komanso validation yake yochokera kwa amuna. Avala mkazi wa pabanja komano mavalidwe yake ati azimuna ena azimugomera monseum. So akufuna attention yochokera kwa azibambo ena. Amakhala ndi fleeted behavior online or offline. Ngakhale iyeyo ali ndi mamuna kale, koma zochitika zake ndikutsegula chitsekobe, ena ake azoona ngati ali available. So whether online or offline, kupanga share kwambiri private relationships zambanja mwake zicha, kuzipanga share mamata zambanja mucha, amakakhuthulira azinzake, amakhuthulira anthu ena. Masiku ano kunabwera social media ndoti ma issues kena kale kosi kamene akukumana nako amafuna azipanga share pamene pacha, kufuna validation komanso kufuna attention. Mkazi amene alibe quality ya wife material. Nthawi zambiri ziganizo zake iyeyo amangopanga popanga base kuti kodi anthu anena chani, osati mwamuna wanga olo banja langa linena chani, za mwamuna wake za banja lake alibe nazo ntchito, komano iyeyo amangoona za anthu ena. Ndiye chimene tikuyena tidziwe pa point imene nchonena kuti banja silingatheketu ngati mukupanga compete ndi public validation kuti anthu akuona ni chani, banja limafoira. Zitha kuyenda kwa anthu banja lanu uku ndikumatani kumafoira. Komanso imene mungadziwe nchonena kuti olo mutatani anthu sumzatani, anthu sangakhutisidwe ndi zochita zanu. They will always criticize, they will always kufuna fault finding, zolakwika pa zinthu zimene ineyo mukupanga. Chinthu cha namba 10 chomwe chili chomalizira chimene mungadziwe kuti uyu si wife material: violence or cruelty. Kodi pali azikazi ena ankhanza, physical aggression, even small hitting. Pala zimayi ena mukayambana pang'ono kubama akupasa, mukati muyambane pang'ono madzi akuthira, mukati muyambane pang'ono akuponyera nsapato, mukati muyambane pang'ono mwakuti. So there is physical aggression, kukutayira ni objects, mukankhala mwakangana pang'ono, pamakhala verbal abuse, kuyankhula nazo kabwino, kutukwana, amakhala ankhaza kwa ana, amakhala ankhaza even kwa zinyama zomwe muli nazo pakhomopo, phaka akatatere bullet, galo akatatere mwakuti, or mwina pamakhaso ndi domestic workers amakhala ankhaza kwambiri. Ndiye chimene mungadziwe pa point ya violence and cruelty nchonena kuti abuse ija imayamba pang'ono kenako it escalates and it rarely reduces without serious intervention. Nkhazayo mukakhala palibe intervention ya serious, imangopitirirabe kumangochitika mbanja mwanu. So izizi ndi zinthu zimene mungadziwe kuti mkazi uyu si wife material, mkazi uyu ndi nkhalamo, and choyenera kuchita nokha mukuchidziwa. Video iyi ikutsatira titapanga video imene mungadziwe mkazi amene ali wife material, ndi takamba za video iyi yomwe mungadziwe bwanji kuti amene si wife material. Komanso chimodzimodzi tipanganso video yomwe ikambe za husband material, for kulisa kuti husband material. Komanso tipanga video yomwe ikambe kuti mungadziwe bwanji kuti amene yonso si husband material. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.